Olabi o. Olabi o. Bo lɛ jeee nɔ ko. Nɔ ni ba nɛɛ nyɛna lo. Nɔ ni ba nɛɛ nyɛnu lo. Nɔ ni ba nɛɛ nyɛna lo. Kɛ nɔ ni ba nɛɛ nyɛnu lo. Agoo maŋbii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ wɔna hegbɛ wɔba Ga Maŋtsɛ shia. Wɔna akɛ nitsumɔ ko yaa nɔ yɛ biɛ, no hewɔ wɔbaasumɔ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmimɛi ni kɛ nitsumɔ nɛɛ ba biɛ, koni amɛjwa wɔ toi ŋmɛnɛ, amɛgba wɔ sane fioo, no hewɔ ni amɛyɔɔ biɛ ŋmɛnɛ. Mina nyɛle Parkins nɛ. Nyɛmi nuu, ofainɛ, mɛni ji ogbɛi? Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Tawia Agolate, ni ji Sakumɔ bi. Nii Tawia Agolate. Ŋmɛnɛ mina akɛ nyɛbabua nyɛhe naa yɛ biɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni nyɛfeɔ? Tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔna yɛ biɛ, wɔna akɛ biɛ nɛɛ eshikamɔ ebɛ jogbaŋŋ. Ni kooloi bibii kɛ nibii baanyɛ ahi mli. Ni akɛ efee Ga-Dangme loo Ga maŋ fɛɛ maŋtsɛ shia, esa akɛ wɔha ni biɛ afee jogbaŋŋ loo ahi jogbaŋŋ bɔ ni afee ni kɛji onukpai ba biɛ ana akɛ biɛ nɛɛ eji he ko ni sa akɛ maŋtsɛ ata aloo maŋtsɛ ahi. Shi ntsɛ, ofainɛ, mɛni nitsumɔ kuu pɔtɛɛ ji mɛi ni tsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ŋmɛnɛ? Yoo, atsɛɔ mi Francis Opai Tetteh, ni Gamɛi Asaŋji bii lɛ a-organize program nɔ nɛɛ, ni wɔ Key Mama Foundation hu akɛ wɔhe bafata he kɛ wɔpie koni nitsumɔ nɛɛ aya nɔ. Ni nɔ ni wɔŋa de ji Ga Maŋtsɛ ewe ji nɔ nɛɛ. Onɔ ji onɔ. Kɛ wɔwa we ni wɔpee nɔ, nɔ ko bɛ maŋsɛɛ je ni baapee ha wɔ. Lɔ he ji wɔniiwi kɛ yiwi ni wɔŋa Ga kɛ Dangme tso pɛ mɔ ni wɔbabua he nya kɛ Ga Maŋtsɛ we. Kɛ wɔbabua ni wɔbadra he mli nɔ ni he tso pɛ etsɔ ni epee fine. Koni kɛ nɔ fɛɛ nɔ ko loo ni bɔ ko ba maŋ nɔ mli ɔ, ni ana akɛ wɔ Ga Dangme ni hu bahe tsɔ. Lɔ tsa pɛ dɔ pɛ, kɛ wɔjie maŋtsɛ we kpaa ni ŋa tso pɛ ni esa akɛ bua mli ni wɔbatsu, wɔbale jɛmɛ tso pɛ. Yoo, mɔ tsum, nyɛmi nuu. Sɛɛ ni wɔbasu he kɛjɛ Mɔtu, wɔna akɛ ni naŋ he ahiɛ we. Akɛ aha Mɔtu ŋmlɛ ekpaa. Sɛɛ wɔbasu he epiɛ bɔ ni amɛfee ŋmlɛ nɛɛ. Still wɔna akɛ ni naŋ he ahiɛ we. Mɛni kɛ ba lɛ kɛ ni ba lɛ ja? Nɔ fɛɛ nɔ ko esisije eye. Sɛɛ bɔbɔ ko ŋa nɔ kɛya ema aye mɔ. Mɔ nɔ ji wɔ klɛŋklɛŋ ni wɔ Ga niiwi kɛ Ga Dangme niiwi kɛ yiwi wɔkɛ wɔbapee nɔ kɛ wa. Lɔ wɔle akɛ klɛŋklɛŋ nɔ lɛ sisi naagba bɔ maba he. Sɛɛ kɛ wɔya wɔhe mli ɔ, ema ye mɔ. Lɛ ko pɛ mɔ nyakpɛ ka nɔ ba ɔ nɛ ni ba ɔ. Wɔye hiɛ. Next time wɔbana ni na ma hiɛ. Ga maŋ mli ɔ wɔkle. Nɛ ni ŋa Ga maŋ mli hu wɔhiɛ. Sɛɛ epɛ akɛ nitsumɔ ɔ eŋa ni kake loo enyɔ pɛ adɛŋ ni aŋa tsu ɛ, inu sisi. Ejaakɛ ele akɛ kɛ wɔya maŋ ekpaa nɔ, mana akɛ ni fo maba sɛɛ maŋtsɛ we ɔ, ni abatsu nii ɔ ŋa lɛ jɔɔ. Mɛni hejɛ ni eba lɛ ja? Eko ɔ, announcement ni esa ni apee ɔ, apee we lɛ ja loo mɛni hejɛ ni eba lɛ ja? Ona wɔ Ga Dangme ɔ, maŋtsɛ yɛ mli ɔ, wɔŋa nyagba bɔ. Kɛ oba Ga Mashi nyagba ŋɛ. Kɛ oya English Alata, ni Oblempɔŋ gbo, ni Oblempɔŋ gbo, amawo nanemɛi lolo. Kɛ oya Osu, one stool, maŋtsɛ enyɔ. Kɛ oya Yilɔklo, ja kɛ nɔ. Kɛ oya Osudoku, Osudoku maŋtsɛ ɔ, eŋa hotel, ni ekɛ ŋa maŋ nɔ ye. Tso naa lo, kɛ oya Ningo, kɛjɛ be ni maŋtsɛ gbo, ni na nɛnɛ Kano Atiapa, eba da maŋ nane mli kɛ as regent ɔ, eŋmɛ blɔ ni aha ma, awo maŋtsɛ ekpaa. Kɛ oba Prampram, kpaako awo ehe kɛ mli munyu. Ona kɛ oba Tema, maŋtsɛ gbo, amawo nanemɛi lolo. Nungua, sɛɛ kake maŋtsɛ enyɔ. Ona lɔ Ga Dangme ɔ, wɔŋa maŋtsɛ sane across. Lɔ yi niiwi kɛ yiwi ɔ mli de afɛ da. Pɔtɔ mli. Lɔ ji ɔ, wɔ ni wɔyɔɔ ɔ, esa akɛ wɔnane ma si, ni wɔwa, ni eye emuu. Kɛ eŋa emuu ye ɔ, ni ana piɛ mɛi tso pɛ, amɛba piɛ ni amɛye emuu. Lɔ, ni wɔŋa Ga Dangme kɛ, Ga kɛ Dangme niiwi kɛ yiwi tso pɛ de ji ɔ. Piɔ nɔ nɔ, wɔmaŋtsɛ yɛ ŋa nyagba. Sɛɛ wɔ ni tsɛmɛi, wɔnane ma si, ni wɔpie, amɛye emuu. Kɛ wɔŋa nɔ bɔbɔ, amɛye emuu. Akɛ ofee oblayoo ɛ, mɛni ji ŋaawoo ni oyɔɔ kɛha Ga shikpɔŋ nɔ, oblahii kɛ oblayei, kɛ bɔ ni wɔnibii yaa lɛ, wɔmaŋtsɛmɛi asaji kɛ nibii ɛ, egba wɔnaa, wɔ mɛi ni wɔnyiɛ sɛɛ egba wɔnaa. Obaanyɛ owo wɔ ŋaa fioo, shi klɛŋklɛŋ tsɔɔ ogbɛi oha wɔ. Ofainɛ atsɛɔ mi Naa Lamle Annan, ni nikpɛlɔ ji mi. Minitsumɔ atsɛɔ lɛ NLK Couture, Naa Lamle Couture. Hewɔ be ni owie lɛ, nakai nɔŋŋ wɔbii ni wɔyɔɔ Ga-Dangme mli efee tamɔ wɔhiɛ ekpata fioo because tamɔ bɔ ni minyɛmi nuu lɛ wie, wɔ papamɛi ni sa ni amɛkwɛ wɔnɔ, amɛ diɛŋtsɛ amɛfee divided. Hewɔ eha ni wɔbii lɛ hu division eba wɔmli. Shi kɛ wɔfɔlɔi etɔ, etsɔɔɔ akɛ shi bii lɛ hu sa ni wɔtɔ. Hewɔ no hewɔ ni obaana akɛ wɔbii lɛ, wɔna akɛ wɔpapamɛi etɔ moŋ shi sa ni wɔfee nɔ ko ni wɔba together, ni wɔkwɛ akɛ wɔbaanyɛ wɔtsake bɔ ni nibii yaa lɛ, because wɔle akɛ kɛ bi ni opapa etɔ, ni wɔbii lɛ wɔba together ni wɔkɛɛ wɔbaanyɛ wɔfee nɛɛ, ebaanyɛ etsake wɔpapa jwɛŋmɔ. Oyiwaladɔŋŋ, Naa Lamle. Nyɛmi yoo, bo hu kɛ mabi bo ofainɛ tsɔɔ ogbɛi, koni bo ŋaawoo fioo ni oyɔɔ kɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ wɔ Ga Maŋtsɛ shia ŋmɛnɛ nɛɛ, bo hu owo he ŋaa fioo. Yoo. Ofainɛ, miida nyɛ shi waa, atsɛɔ mi Akuɔkɔ Makin Tetteh. Miyɛ business ni atsɛɔ lɛ The Tettehs, ejaakɛ atsɛɔ mi Tetteh. Hewɔ miŋaawoo fioo ni mɔ maha ji akɛ, kɛ Ganyo ji bo, aloo Ga-Dangme fɔmɔbi ji bo lɛ, he fɛɛ he ni oyɔɔ kɛ okwɛ video nɛɛ, wɔyɛ page yɛ Facebook kɛ Instagram, Gamɛi Asaji. Ofainɛ fatamɔ wɔhe. Nibii pii yɛ ni wɔmiisumɔ ni wɔfee kɛwa. Ejaakɛ wɔ hu wɔna akɛ nibii eyaaa nɔ jogbaŋŋ bɔ ni esa ni eya lɛ. No hewɔ wɔfee ekome akɛ wɔmiitao ni wɔtsake nɔ fɛɛ nɔ yɛ Gamɛi ateŋ. Agbɛnɛ hu kɛ fɔlɔ ji bo, ni oyɛ bii, wɔbii lɛ amɛwie Ga, akɛ Ga etsɔɔɔ amɛ. Hewɔ pii elaaje. Nyɛhaa wɔtsɔɔa wɔbii lɛ Ga ni amɛkalaaje. Ejaakɛ wɔyi fa, wɔ Gamɛi wɔyi fa ni kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛɛ wɔmiite shi lɛ, nibii pii baatsake. Mɔ ni miyɔɔ business ni mitsɛɔ lɛ Tetteh nɛɛ, nakai nɔŋŋ ni kɛ esa ni wɔje shishi kɛjɛ jɛi. Mɔ ko hu yɛ couture, ekɛɛ atsɛɔ lɛ Naa Lamle Couture. Nakai bɛ Ga elaaje. Ona, ejaakɛ bianɛ schools lɛ pii yɛ ni kɛ atsɔɔ, obaana Ga fɔmɔbi shi ekase Fante. Wɔbaalaaje ni mɛi krokomɛi baabaye wɔnɔ. Ejaakɛ wɔyɛ wɔmaŋ nɔ shi wɔbɛ hejɔlɛ. Te wɔbaafee tɛŋŋ wɔna hejɔlɛ kɛ wɔyɛ ekomefeemɔ, ni wɔhaaa wɔwiemɔ alaaje, wɔhaaa wɔnifeemɔ alaaje, wɔtsɔɔ wɔbii lɛ. Mɛi nyiɛ boɔ Bonu TV toi, mɛi nyiɛ boɔ Onɔ Ji Onɔ nɛɛ toi. Ona, wɔlaaje, wɔmiitao wɔ find wɔ way back. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔwa, kɛ oyɛ maŋsɛɛ oo, oyɛ biɛ oo, nyɛhaa wɔfea ekome, ni wɔwa Gamɛi Asaji, ni wɔnyiɛ hiɛ. We are Ga. He fɛɛ he ni Ga Foundation ko yɔɔ, nyɛfainɛ nyɛhaa wɔfea ekome. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Minyɛmi nuu, masumɔ ni moŋ mabi bo ogbɛi, koni bo hu ŋmɛnɛ yiŋtoo pɔtɛɛ hewɔ ni oyɔɔ biɛ, kɛ ŋaawoo fioo ni oyɔɔ kɛha Gamɛi, koni okɛɛ wɔ. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Ayi Tetteh. Mitsuɔ nii yɛ MTN. Okay, nɔ hewɔ ni miyɔɔ biɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔba ni wɔbana akɛ beni biɛ nɛɛ shikamɔ yɔɔ, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Hewɔ wɔku ni ji Gamɛi Asaji kɛ Naa Lamle Foundation kɛ agbɛnɛ Key Mama Foundation, wɔfee ekome ni wɔkɛɛ no, wɔnyɛ wɔta shi ni Ga Traditional Council aloo Ga Maŋtsɛ Palace lɛ, efee bɔ ni eji, bɔ ni eji lɛ. Hewɔ bɛ esa ni wɔkɛ ekomefeemɔ aba ni wɔkɛbasaa biɛ. Hewɔ no hewɔ ni ŋmɛnɛ wɔyɔɔ biɛ. Ŋaawoo fioo kɛkɛ ni yɔɔ kɛha wɔnyɛmimɛi Gamɛi ji, wɔ fɛɛ wɔfee ekome ni wɔkɛpia Ga-Dangme sɛɛ. Ejaakɛ ekomefeemɔ, no mli hewalɛ yɔɔ. Ni kɛ wɔfee nakai lɛ, wɔbaashɛ shɔŋŋ. Yoo, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, maŋbii ni asumɔɔ, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, Ga Maŋtsɛ shia wɔyɔɔ nɛkɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ. Ni wɔna hegbɛ wɔkɛ wɔnyɛmimɛi egba sane. Amɛji Gamɛi Asaji. Nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, eyɛ naagba waa akɛ nitsumɔ agbo ji nɔ ni ka shia nɛɛ mli. Shi mɛi ni yɔɔ biɛ, mɛi fioo. Ni wɔnyɛɛɛ wɔna nɔ hewɔ ni eba lɛ nakai. Wɔbaakpa fai akɛ Gamɛi, kɛji nɔ ko miiya nɔ ni ekɔɔ Gamɛi ahe, nyɛhaa wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe awo mli. Wɔwo nɔ koni eya ŋwɛi. Ejaakɛ nitsumɔ ni yɔɔ biɛ, eda ni mɛi ni tsuɔ nii lɛ, amɛfaaa. Wɔsɛɛ kɛji aleee nɔ ni atsɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ ekoŋŋ lɛ, wɔbaakpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ, ŋɔɔ kɛ nu oyɔɔ jio, shika jio, nɔ fɛɛ nɔ ni obaanyɛ okɛwa, okɛtsi wɔyisɛɛ. Esa ni wɔ fɛɛ wɔwa wɔhe. Onɔ Ji Onɔ TV, wɔbakwɛ Gamɛi Asaji ayisɛɛ kɛha nitsumɔ ni amɛtsu ŋmɛnɛ. No hewɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛji oyɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ ni okɛtswaa Gamɛi anifeemɔ ahe saji adafi lɛ, bo hu tsi obɛŋkɛ koni wɔ fɛɛ wɔfee nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ ni wɔkɛwo Ga nɔ ni eya ŋwɛi. Agbɛnɛ wɔnaagba kome ni wɔyɔɔ ji akɛ, kɛji otsi obɛŋkɛ onyɛmi Ganyo, aloo otsi obɛŋkɛ mɔ ko ni okɛ lɛ na sanegbaa, wɔbaakpa fai akɛ wɔnifeemɔ nɛɛ, nyɔmɔwoo bɛ he. Shi akɛni Ga ka wɔtsui nɔ, wɔmiifee koni wɔkɛwo Ga nɔ, wɔmiifee ni wɔkpa Ga hiɛ mama, koni bɔ ni Ga nyɛɔ shikpɔŋ, ni ewo ehe nɔ ekoŋŋ. Shi kɛji okɛ mɔ ko yagba sane pɛ, kɛkɛ ebaaba lɛ akɛ bɛ esa ni otao nɔ ko oha mɔ. Naa wɔ ni nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ nyɔmɔwoo ko baaa. No hewɔ te wɔfeɔ tɛŋŋ wɔnaa nɔ ko ni wɔkɛwoɔ mɔ ko dɛŋ? Shi wɔbaakpa fai akɛ, kɛji wiemɔ kɛ ehe kusumii kɛ nibii ka otsui nɔ, ni obaasumɔ akɛ bo hu otsi wɔyisɛɛ ni ofata wɔhe lɛ, kɔle akɛ bo hu ogbɛfaŋnɔ ni ofee ni okɛwa Ga nifeemɔi. Kɛji wɔba okoo yɛ shia lɛ, gbelemɔ fiji mli ni okpee wɔ, koni nɔ ni wɔtaoɔ, bo hu owa wɔ, ni wɔnyɛ ni wɔkɛtswa Ga wɔma shi. Wɔbaaku wɔsɛɛ wɔba shia nɛɛ mli ekoŋŋ, ni kɛji wɔbaaba, wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaatswa he ŋoŋo, koni mɔ fɛɛ mɔ abafata wɔhe, ni wɔbatsu nitsumɔ nɛɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Mi, Naa Anyele Perkins nɛ.